Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng. Anŭn hrơi anai abih bang met wa ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih kơsem lăng yua dah tơlơi pơhing kơ mơi anai hmâo hrơi anai lĕ, jing tơlơi čun hĭ gơ̆, biă mă ñu lĕ mơguah mơi mơđung kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi Jrai New Free anai. Samơ̆ anai lĕ mơi ƀu hmâo mông ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah, khăp pap tơ ih, anŭn mông anai mơi mơđung tơlơi yet lê. Mơrơgao mơ̆ng tơlơi yet lê kơ tơlơi mơtă, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta. Yua dah tŏ mơ̆ng hrơi anai met wa ah, ană tring kơ tơlơi ta arăng dŏ pơgiăng kơ bruă ƀuôn hơkŭm dŏ kơsem lăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô, hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu ngă, laih bruă hiư̆m pă kơ ñu čang, laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m ƀơi, kiăng tơlơi djru dơ̆ng tơdruă. Yua anŭn tơlơi anai mơi hiăp, hơdră mơi dưm, mơi čang čih sang phung djuai mơnuih ƀuôn sang lŏn čar tơpơngư. Brơi ta thâo plih kơ pran jua hăng tơlơi khăp gŏp pơlir tơdruă. Anăm ngă ôh, phŭn pơdih hla pơ anai, laih anŭn lŏm ta tơlơi mơkah phung ayŏng adơi ƀuôn sang. Lŏm mơnuih lĕ kơ mơi gih anăm hiư̆m mă tơlơi soh arăng ôh. Laih ƀing ih anăm pơƀuah ôh dăng ta pô. Pơ tơdah ih ƀu ƀuah ñu dŏ kơtưn, tơdah ih ƀu lĕ ñu dŏ kơtang. Hiư̆m pă ta mĭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ, tơdah ta lĕ ƀuah ta jao kơ Ơi Adai, lŏm mơnuih lĕ bruă anŭn Ơi Adai mă bruă kơ ñu, Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Pơ tơdah lĕ Ơi Adai mă bruă kơ ñu hơget lĕ mơnuih dăng mơnuih ñu dưm tòa án lĕ. Hơget lĕ mơnuih dăng mơnuih lĕ ñu dưm sang krư̆ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn yơh tơlơi anai abih bang bruă ta khŏm git gai. Tơlơi ta pơhiăp, tơlơi yet lê, tơlơi pơtôm ƀu djơ̆ ta lĕ kiăng hil kơ ñu ƀôdah ƀuah kơ pô dih ƀôdah pô anai ôh. Tơlơi ta ruă ruê, kiăng ñu thâo plih, kiăng ta kring, či ta khăp kơ ñu. Yua ñu lĕ mơnuih Jrai, ñu lĕ mơnuih Đê, ñu mơnuih Hna ta mơsĕ sa đôč. Ta hmâo pơkah phung ôh. Tơlơi pơhiăp hiư̆m pă, ta brơi pơlir tơlơi hiăp anăm pơkah phung ôh. Anŭn anai mơi dŏ pơ Thái anai lu ayŏng adơi ta ruă ruê. Dah mơ̆ng asăp ruă ruê mơ̆ng anih čơngao. Ƀơi ih ƀing ih tơpul hlơi. Ta ngă bruă kơ anai čar, ta hmâo tơpul kơ arăng thâo djru ta. Anŭn ta tơpul anŭn dŭm čô ta dŭm boh čar ta tơpul. Anŭn anai met wa. Tơlơi anai rơngot mơ̆n kơ abih bang. Ñu lĕ đa ƀing ñu, ñu lĕ hiư̆m pă tơdah ih ƀu hmâo tơpul lĕ, ih ƀu mŭt ôh tơpul anai, anai, tơpul mơ̆ anai. Laih dơ̆ng tui rơngai kơ tih tăm lĕ hiư̆m pă. Kông anŭn, gih ta hmâo kông dơ̆ng tah ñu lĕ. Anai ñu tơlơi anai, hlơi lĕ ngă lĕ. Tơlơi anai, čing hăng tơlơi kơnuk kơna, pơtrŭn tơ ñu. Kiăng thâo mŭt pơkah phung. Mơ̆ tơ ñu phung Pleiku, pha mơ̆ hŏ. Phung Gia Lai, phung Čư̆ Hơdrung ñu pha mơ̆. Phung Phú Thiện ñu pha mơ̆, phung Krông Pa ñu pha mơ̆, phung Phú Yên ñu pha, anŭn ñu čang. Samơ̆ kơ lĕ ñu mơ̆ng mia tơpul năm tơpul 10 tơpul lĕ ñu pơkĕ ih kăp ñu pơhil yơh. Anŭn yơh tơlơi anai abih ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ră anai, ta dŏ đuaĭ kơdŏp, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơ ngă khua, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơ ngă tơpul ôh. Brơi tơ ih thâo pơmĭn pơñen glaĭ kơ abih bang hơdră tui kơ mơi ruă ruê kơ mơi dŏ pơ Thái anai. Kâo hmâo phrâo hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anai ñu lĕ ta kual ta. Đa jơnum kual ta kah, arăng thâo. Pơ mơ̆ng anŭn đa lĕ hiư̆m pă, đa kơ phrâo rê, đa mơ̆ng Pleiku, đa mơ̆ng Gia Lai, đa Dak Lak, kơ dŏ pha ria ñu dŏ djơ̆, ñu dŏ ƀĭt anŭn, ƀơi ñu lĕ hiăp anŭn hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ mơnuih khĭn jơnum dơ̆ng gơ̆ dơ̆ng. Phú Thiện jơnum dơ̆ng Phú Thiện yơh. Pleiku jơnum mơ̆ng dơ̆ng Pleiku. Anai đa kơ hmâo tơpul anŭn, đa kơ mơ̆ng Dak Lak đa. Ƀu khĭn jơnum tah, mơ̆ng lĕ jơnum mơ̆ng tơpul đôč yơh. Rơngiao hmâo mơnuih tơpul ƀu hmâo jơnum tah. Tơlơi anŭn kơ mơi mơtă ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ta plih glaĭ tơlơi pơhiăp ta, lĕ brơi ta mă abih bang bruă ta đaŏ Ơi Adai đôč. Tơpul dih tŏ, tơpul dih tŏ, tơpul ană čô ƀuôn sang Jring Jrai Đê Bơhnar anŭn. Ta jơnum ƀĕ ƀĭt. Pơ kơ ta ngă tơpul. Lŏn rơngai dlai mơak, plơi rơbai, mơ̆ tơ plơi Kơsing, plơi rơbai kơ jơnum plơi rơbai kơ dih, plơi Kơsing kơ jơnum plơi Kơsing kơ dih. Plơi Mun kơ jơnum plơi Mun, plơi Măk kơ jơnum plơi Măk kơ, plơi Plŏk kơ jơnum plơi Plŏk kơ, ta ƀu lĕ anŭn. Pơ ta tŭ mơnuih tị nạn anai lĕ mơnuih găp dua čô đa tơi, tơi kâo Phú Thiện, tơi kâo dŏ tah mơ̆ng găp ta anŭn mơ̆ tơ ñu. Kơ anai jơnum hăng ƀing ayŏng adơi ta, met wa ta gah Bơnông. Gah Đắk Nông dih. Ƀôdah gah Đắk Nông lĕ mơi jơnum mơi kual mơi Đắk Nông mơi đôč hiư̆m pă. Pơ kâo Phú Thiện hơčâo kơ thâo mơ̆ kơ jơnum hơčâo kâo. Tơlơi anŭn met wa, brơi ta plih, ta khŏm pơmĭn glaĭ, pô dih tŏ, pô dih ta jơnum ƀĭt bĕ. Čang čai ta dŏ ƀơi anai. Pơ rơngot lŏn rơngai dlai mơak, hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh, plơi dih, jơnum plơi dih, plơi dih, jơnum plơi dih. Pơ arăng ngă sang jơnum hiư̆m pă, sang mô tô ñu tơ hmâo tơlơi rơngai. Ơi, ƀing Yuan ñu ngă sang jơnum anai, ñu mă ñu ruah plơi. Ñu mă ruah plơi, ơi, ñu ngă hơpŏh sang jơnum anŭn wơ̆t plơi, anŭn pơƀut meo pơ plơi, anŭn plơi hơwơ̆t ñu jơnum ƀơi sang jơnum anai yơh. Tui anŭn. Pơ ta dŏ tăng pô anŭn, lui Yuan wơ̆t kah ta pô, tăng ta pô kah, tăng ta pô tăng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai lĕ. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ mthưr mđung tơlơi ră ruai, hăng tơlơi ană ƀôn sang, mĕt wa khua mduôn, abih bang brơi ta pơñen glaĭ kơ tơlơi pơhiăp. Pơmĭn glaĭ kơ tơlơi bruă mă ta ka ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn yơh Ơi Adai pơtai hrơi ta mĕt wa. Ñu pơtai hrơi ta lĕ hiư̆m pă. Ta mĭn lĕ ƀuh kâo yua kah hiư̆m mă lah. Đa lĕ ƀuh kơnang Ơi Adai, jao Ơi Adai. Pơ pô ƀu kiăng ngă ôh. Anŭn ta kiăng anŭn lĕ hiư̆m pă ta iâu laĭ. Ih ƀuh yơh, ră mơthưr hmâo mơ̆, ta mơ̆ng jơlan 7. Lĕ khŏk hmâo rơkâo ƀuh. Ih thâo lĕ Ơi Adai ñu hmâo čơkhăp tui ih rơkâo hĭ ala ñu thâo brơi ala mơ̆ hă. Ih rơkâo hĭ aguăt ñu thâo brơi mơ̆ ih aguăt. Hmâo ôh, ñu brơi ƀu gơnam hiam kơ ih. Yua tơlơi anŭn anai tơlơi rơkâo ană mơnuih đa lu mơnuih kâo đaŏ lĕ lah kâo iâu laĭ mơai Ơi Adai ƀu hmư̆. Ƀu djơ̆ Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai hmư̆ ta iâu laĭ. Samơ̆ ta iâu laĭ anŭn ƀu djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng ôh. Ơi Adai ñu thâo ta mơnuih sơdai. Djai ƀu thâo, hơdip ƀu thâo ôh. Tui ih rơkâo kơ ih rơkâo, rơkâo phao mơ̆ tui ñu. Ih ƀu thâo phao, ih pơnah djai, djai mơ̆. Ih rơkâo ala, ƀu thâo lĕ ala. Čoh lĕ djai mơnuih. Pơ ih rơkâo iâu laĭ, rơkâo aguăt, aguăt ñu thâo lĕ aguăt. Tui ruă ñu brơi ôh. Samơ̆ ih rơkâo djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu, ñu či brơi kơ ih yơh. Anŭn ană mơnuih ta anai ană ƀuh yơh. Tơlơi lu mơta hăng tơlơi mơgao, tơlơi đaŏ mơgao, tơlơi đaŏ mơ̆. Tăp năng lăng Ơi Adai lĕ jing, hlơi ñu lăng, ñu lăng hlŭn ñu dơ̆ng yơh. Tui hlơi ñu kiăng ngă, tui hlơi abih bang bruă ñu ƀu kiăng ngă dah ñu dŏ đih đih yơh. Jao Ơi Adai ñu lĕ ngă. Sa kơ ñu pô ñu ƀu ngă ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta pơmĭn glaĭ thŭn 2024 anai. Yua thŭn blan anai yơh, kơpul ƀôn hơgŭm, tui duah tui sem Yuan iâu 47 quốc gia. Tui kơsem lăng ană ƀôn sang Dega ta hăng tơlơi mă bruă. Hăng tơlơi pơlir lŏn čar kiă kriê kơ ta pô. Arăng tơña Yuan hă anai Yuan ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ ta ôh. Arăng kơ hơi ơi ƀu mă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Arăng pap mă ană tring ƀôn sang ta lĕ kơƀah. Kơƀah hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kơƀah hăng tơlơi pơhiăp, kơƀah lŏm ta. Samơ̆ brơi ta lĕ thâo lĕ ta mơnuih kơnăp tap, ta luă gŭ ƀơi dăng ta pô. Mă mơ̆ ta luă gŭ dăng ta pô thâo pơlir, lĕ thâo nao pơnăp. Djru kơ ană ƀôn sang Dega dŏ sơkrư̆ mơnă ră anai, dŏ kơ pĭ pet, lŏn ala dŏ čŏk hia, hă anai pă anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Ta anăm mĭn ôh, kâo dŏ pơ čar arăng ôh, kâo ê kâo ñu ơi čư̆ djơ̆ ôh, yua tơ ƀôn sang. Hrơi anai djơ̆ arăng kơdih, dơ̆ng djơ̆ ta. Yua hơget lĕ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn dơ̆ brĭm čar ta, ta hmâo sem đôč. Tui kơ ta pô hă anai, lĕ ƀuh kâo ƀu huĭ djai ôh. Lĕ kâo ƀu djai ôh, kâo hlơi tui ngă kâo ƀu djai ôh. Abih bang tơlơi djai dŏ ƀơi ta. Pô djai hlâo, pô djai dơi đôč. Ƀu hmâo ôh lĕ kâo ƀu djai ôh, ƀu djai hmâo ôh. Ră anai ih lĕ ih ƀu djai, kơdih ih djai mơ̆. Ih ƀu djai tha, đai djai mơ̆. Djai đai tha djai mơ̆. Abih bang. Hơdră ñu hmâo săn lĕ yơh. Abih bang mơnuih ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Samơ̆ pô hmâo ih đaŏ Ơi Adai, ta hơ̆k mơak. Ta ƀu thâo djai. Yua djai ƀơi ta ƀu thâo djai. Asar ta djai, bơngăt ta ƀu thâo djai ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơdip ta dŏ hơdip ră anai ta khŏm ngă. Ngă tơlơi hiam, ngă tơlơi pơlir, ngă tơlơi gum gôp, ngă tơlơi djru kơ ană ƀôn sang ta. Lŏn čar, ih ƀuh Yuan. Yuan ƀu djơ̆ ta bơni ôh, Yuan sat mă. Samơ̆ Yuan sat lĕ Yuan thâo pơlir, thâo pơgôp, thâo djru dơ̆ng. Pơ ta lĕ mơnuih lĕ ruă ruê tơlơi đaŏ. Ƀiă anăm lu lŏn čar tơpơngư ta dih ƀiă kơ lĕ 99% ta mơ̆ đaŏ Tin Lành. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi đaŏ Tin Lành ƀu hmâo tơlơi gum gôp thâo pơkah đôč, ih ƀuh yơh. Pơ Yuan ih ƀuh ñu ngă từ thiện ta kơ ƀuh arăng, ih ƀuh arăng đang đĭ. Đa hyu pia hyu mê tô mơ̆ng krah hma anai yơh. Đa pia hyu prăk, đa brơi ngot hra. Lăng ƀing tơpul đaŏ ta hmâo mơ̆. Ƀu ƀuh. Ƀing lŏn ala čô ngă dơ̆ng. Yua hơget ta ƀu ƀuh kơ tơlơi anŭn ta ƀu hrăm kơ lĕ. Ta lui wơ̆t ta kơ tơlơi gum gôp ta djru. Tơlơi pơmĭn ta gum gôp wơ̆t luă gŭ dăng ta pô, ta ƀu kăn tui ngă lĕ. Yua hơget, yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih hăng tơlơi bruă wê. Anŭn tơlơi bruă kơđi čar anŭn ñu ataih đơi. Ta ruai mă tơlơi bruă ring gah ta pô ta ƀuh lĕ mơ̆. Bruă kơđi čar ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Bruă kơđi čar ih khŏm hmâo tơlơi luă gŭ, bruă kơđi čar ih khŏm thâo pơlir, bruă kơđi čar ih khŏm thâo mơdah. Thâo ngă bruă anŭn kơ Liên Hiệp Quốc arăng thâo chấp thuận brơi kơ ih. Laih dơ̆ng arăng brơi kơ hăng tơlơi geh găl lŏn čar ih pô. Pơ mông anai tơdah arăng brơi ih kiă kriê ih pô lĕ ih ƀu thâo wai lăng ih pơdjai. Ană čar plơi pla ta pô Dega ta pô djai lŏ, djai lu tăm yơh. Pô hlơi ruai kôt či pô anŭn pơdjai, pô anŭn ruai kôt anŭn, anŭn, ih ƀuh rơnŭk phrâo đưm dih, Yuan ngă. Yuan mơ̆ pơdjai ôh, dăng ta pô đôč. Djă thŏng reh dăng ta pô. Djă phao pơnah dăng ta pô. Djă rơbŏk koh dăng ta pô. Rơnŭk đưm dih, anŭn ih ƀuh yơh. Dăng Jrai ta. Yuan ñu hơčâo đôč, samơ̆ ñu dŏ ta 20 čô, 30 čô. Ƀuh, Yuan pơčŭt pơsat ta anai koh. Yuan pơčŭt pơsat ta anai pơnah. Yuan pơčŭt pơsat ta anai djai, ih ƀuh. Kăl mơ̆ tơlơi anŭn. Yua anŭn Ơi Adai ñu ƀuh laih hơdră tơlơi. Samơ̆ mông anai arăng brơi hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi iâu laĭ, hăng bruă ngă. Mĕt wa. Anŭn brơi ih thâo. Mơsĕ anŭn, mông anai hlăm jưh mông hlâo anai lĕ, 10 mơnit, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng tơlơi ră ruai, tơlơi čun. Rơkâo ih pơñen glaĭ hmư̆ glaĭ abih bang tơlơi yăt lĕ anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing, rơkâo ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai. Bơni abih bang.